guys, tadi kepencet. Ya udahlah ya. Ini part 2 deh. Dadah. Dari warna Bentar lagi. Oke, lanjut kita review apa lagi guys? Lanjut krayon ya, kita singkirin dulu krayonnya kegedean. Yang ini udah ya guys, dan rautan udah, yang udah aku taruh di bagian sini. Sekarang buku udah gede. Buku ini gede ya, tapi lebih gede krayon. Ini bukan dari sini. Tuh kayak SMR. tarik bang, tarik. Tuh guys, aku tuh beli yang itu guys, yang Khadijah gitu. Tunggu ya guys, aku buang dulu. Ya, jatuh pula. Dia jatuh. Sungguh ya guys ya, sungguh ya. Oke, tadi jatuh, susah banget diambilnya. Ini dia. Kamu dulu yang review. Kalau aku kayak gini guys. Review punya aku dulu lah. Iya sih. Kebalik. Ini aku Oh pegang. enggak kebalik. Nih, guys. Pertama-tama tuh ada yang warnanya gitu lah. Tuh, bisa dicontek. Lucu banget. Ada gamesnya juga sih. Tuh. Ya apa? Stiker. Tuh, aku baru lihat. Ada stiker. Gak bisa kayaknya copot. Bisa. Kayaknya. Oh, Begitu. Bisa. Oke. Terus stikernya guys. Ini nggak diginiin. Nggak diginiin. Udah nggak bisa. Oke. Jangan semuanya. Jangan dijilat. Itu nggak dijilat itu. Nanti bisa kering. Oke. Bagus banget ya. Itu doang sih guys. Sekarang coba lihat belakangnya. Ini Ada yang lain tahu belakangnya. Ya, aku cari dulu ya bentar ya. Kita pengen warnain satu Cari aja deh. ya. Autumn Garden. Susah sih guys ya. Nanti kalian cari aja ya kalau punya ini ya. Pokoknya kalian harus beli ini. Ini Sekarang buat Sekarang punya aku. ya punya kamu. Nah, punya aku. Sebentar aku arahin ke kamu dulu. Punya aku tuh ini. Ini apa guys? Profesion. Oh, jadi profesi guys. Profesi penyerara tuh. Coba ya kita buka. Duh. Aku harus lihat. Aku yang ini bulat. Tuh, stikernya. Bulat. Punya aku kagak. Oval, punya kamu oval. Punya aku oval. Tuh guys. Aku buka dulu. Yang halaman pertama tuh kayak gini. Jadi itu adalah security policy. Terus Yang menjagai ya. dan manain jangan-jangan. Itu chef untuk itulah. Ini ada penyanyi karaoke. Rara favorit ada penyanyi. Bukan. Ini menjahit kayak Rarity. Dia Rarity. Yang dimana teleponnya inget kan guys? Wow, kereta api. Aduh. Oke guys, segitu aja. Dan ada oke. gamesnya juga sih guys ya. Iya, tapi Apa susah cari. Oke guys, aku simpen dulu ya di bagian. Itu unboxingnya doang. Bye soalnya. Ada lagi. Apa? Krayon. Oh iya bentar aku belum selesai ya krayon. Maaf ya, krayon yang terlupakan itu. Gede banget. Terlupakan. Ini harganya berapa? 200.000 Iya. atau 300 ribu atau 400 lebih Udah, gitu. kita bingung. Kita SMR. Ini Gini 500 dulu. Kita beli. Ompong aku guys. Aku beli kelinci sih. Nah, aku kebawain aja deh guys ya. Iya. Nah, lihat tangan kita deh ya. Jatuh pula. Udah gitu. Oke. Skibidi girls. Oke, kita langsung aja buka. Langsung aja kita buka ya guys. Kita langsung buka. Oke, let's go. Apakah? Wow, Ini kebalik. kembali. Kayak gini guys. Aku berdiri dulu. Kayak gini isinya. Tada. Ini bagian Sebelahnya.
Ini bagian sebelahnya lagi. Ada pensil Lengkap ya. lengkap banget. Terus ada rautan juga. Jadi kalau udah pendek nanti kalau kalian mau raut biar panjang gitu kalian gesek-gesek pakai ini ya, bukan dimasukin. Enggak digesek-gesek ya, sama Iya. digesek-gesek. Terus kalau udah pendek, udah penyok tuh kalian masukin ke sini nih. Masukin krayonnya bagian belakang, bagian nih ya. Nih kayak gini kalian masukin, terus kalian copot ininya dulu ya. Lihat ya. Agak susah. Nah, Kayak gini guys. Kalian lepas dulu. Terus kalian masukin itunya, krayonnya yang mana aja. gimana cara aku lupa. Oke guys, jelasinnya susah banget ya guys. Iya guys, itu Jadi kita skip. Gini. Terus kalian tutup lagi pakai ini. Terus udah deh, udah nanti jadi panjang lagi guys. Gitu. Ya, wah. Sumpah jadi hitam. gak apa-apa deh. Ya guys ya, tapi yang penting ini full semua kolornya ya. Ya, kolornya full. Dan semoga tidak ada yang rusak sama sekali. Rara, hati-hati ya kamu kalau mau pakai ya. Apalagi adik kita sih. Kebalik Adik kita tuh selalu matahin guys. Iya guys. Matahin terus. Oke. Tuh, krayonnya lengkap banget ya. Ada mana ya? Yang warna hitam tuh paling aku suka, dan ini adalah pensil yang paling aku suka. Biasanya aku suka buat ini ditebelin. Tebelin biar kelihatan. Ya guys ya, itu buat aku, kebetulan aku. Oke, ini gede banget, sumpah. Ini Oke, bisa kita dibawa-bawa. Balik. Harus kejepit ya guys. Ini ada tutorialnya juga. Tuh. Aku pengen. Aku zoom deh. Bisa nggak ya di zoom? Nggak bisa. Nih, kita deketin aja tuh. Ini Ada warna-warnanya. warna-warnanya. Terus ini ada tutorial buat ngeblend. Ada blending. Rub two colors of pastels together to create another colors. Blending. Nah, situ Sgraffito. Color first with light bright colors, then overlay with a dark color scratch design in the top layer to reveal the light colors below. Okay. Tinting. Mix white with any color to create highlight effect. Gitu. Yang tinting apa ini? Udah kita gak ngerti guys. Tinting. Terakhir gradation yang paling kalian suka itu adalah gradasi ya. Ya, gradasi. Change one color to another in single object. Color gradation can occur with change more of two different colors. Gitu. Susah banget bacanya, sumpah. Aku nggak kelihatan, tapi kan aku udah pakai kacamata ya kan. Sudah. Ini tuh belinya mahal loh guys. Ya mahal. Soalnya yang kemarin tuh rusak guys. Ini Ini gara-gara adek kita. aku kesel. Oh ya guys, lain kali kita bakalan review semua kamar yang di rumah kita. Iya ya, kapan ya guys? Kapan ya guys? Besok atau besoknya lagi tuh? Ini besok banyak les. Ada Besok kita udah mulai les. Ada ngaji. Ya guys ya, mohon maaf ya kalau kita sekolah. Enggak, kita Rabu sekolahnya. Ya, kita Guys, jadi kita mulai buat Sabtu Minggu doang buat reviewnya ya. Jadi kalau ada kesempatan buat hari Selasa kita bikin. Oke guys. Bye bye. Bye bye. Dadah. Dadah.